بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم انفعنا وإياهم والمسلمون بعلوم هذا المصنف برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب هب لي قولا صديقا وعملا كثيرا وولدا صالحا وفهما دقيقا برحمتك أرحم الراحمين. من علامات موت القلوب عدم الحزن على ما فاتك من الطاعة، وترك الندم على ما فعله من وجود الزلات. Neupeugah lé Teungku Musannif, setengah daripada alamat mati hati itu ketiadaan dukacita atas tiap-tiap yang luput akan dikau daripada segala kebaktianmu kepada Allah. Nibak saboh uroe peunduduek nanggroe Basarah geumeurumpok deungon Ibrahim bin Adham. Neupeugah, "Wahai Ibrahim bin Adham, kamoe teungoh neubi bala lé Allah lam keuadaan khueng. Kamoe meulakée bak Allah Taala ka na sithon beuneubi lé Allah Taala ujeuen. Ubena kamoe peunduduek Basarah ka lheueh meulakée bak Allah Taala beuujeuen, tapi Allah Taala hana neubi ujeuen keupada kamoe sithon ka nyang ka trok." Neutanyong lé peunduduek Basarah, "Hai Ibrahim bin Adham, pakon seubab Allah Taala hana teurimong doá kamoe, sehingga ramé-ramé kamoe meudoá, doá teuseubut hana neutueng lé Allah Subhanahu wa Taala?" Neupeugah lé Ibrahim bin Adham, "Wahai peunduduek Basarah, engkau lakukan akan 10 macam. 10 macam inilah yang engkau lakukan yang membuat hatimu itu akan mati." Yang pertama adalah neupeugah lé Teungku Hasan Basri penyebab até geutanyoe mati. "Qara'tumul Qur'ana wa lam ta'mal bih." Kamu membaca Quran, tapi kamu tidak bisa tidak mengamalkan isi daripada Al-Quran. Nyan ka beutôi dulu. Bila geutanyoe seulalu tabaca Quran, meutuléh dalam Al-Quranul Karim bahwasanya geutanyoe bék sulet-sulet, tapi sulet mantong beurlaku. Meutuléh dalam Al-Quran, "Kulu wasyrabu wa la tusrifu, innallaha la yuhibbul musrifin." Makan dan minumlah kamu, jangan berlebih-lebihan, karena Allah tidak pernah menyukai orang yang berlebih-lebihan makan. Tateupeue meutuléh lam Al-Quran lé Allah hana neubi pajoh makanan berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan nyoe daripada makanan nyang haleue, leubeh lom hana neubi toe geutanyoe nibak ata nyang hareuem. Óh watée ka tateupeue hana neubi lé Allah pajoh makanan nyang haleue berlebih-lebihan, tapi tanyoe mantong tapajoh makanan meunurot keumauan peurasaan droe teuh. Hana tatem keundali daripada lagée meutuléh lam Al-Quran. Keumudian, muphom lagoe Allah Taala hana neugaséh. Hana neugaséh ka keuh hana nyang keudeh, hana tapeureumeun. Tateupeue, tateupeue, tapi hana tapeureumeun. Seandainya memang tapeureumeun, sunggoh tanyoe akan tahindari daripada berlebih-lebihan makan. Meutuléh lom dalam Al-Quran, kamu hidup di alam dunia dengan pernah berbuat zalim, bék ilanya ureuëng laén. Óh watée tateupeue meutuléh lam Al-Quran hana bi zalim, zalim nyan mantong biasa. Keumudian tuléh lam Al-Quran lom nyang neuyue lé Allah Subhanahu wa Taala bak geutanyoe, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai manusia, u'budu, tauhidkan olehmu akan Allah. Tanyoe neuyue peutauhid akan Allah deungon seubeutôi-beutôi tauhid. Tapi teuntang masalah tauhid nyan meurôh-rôh. Neuyue lé Allah Taala, "Wala ta'kulur riba, innahu kana fahisyatan wa sa'at sabila." Neuthom lé Allah Taala bék pajoh harta riba, bék useuha jalan riba. Seumaken neuthom lé Allah Taala hana peupajoh harta riba, tapi teukadang-kadang riba teuseubut maken juga tauseuha. Nyang luar biasa aneh lom meunoe, geutanyoe tateupeue, tapi pura-pura hana teupeue. Nyang aneh nyan keuh nyan, tateupeue bahwasanya harta riba nyan hareuem. Bahkan kon hareuem meunan-meunan pih. Lhée droe nabi nyang neupeusan lé Allah. Phon-phon neupeugah lé Allah bak Nabi Daud, "Daud, sampaikan olehmu pada umatmu, barang siapa yang makan harta riba akan Aku ganda-gandakan siksanya." Kemudian neupeugah lom, "Musa, sampaikan pada umatmu, barang siapa di antara mereka yang makan harta riba, akan Aku ganda-gandakan siksanya." Kemudian neupeugah lom lé Allah bak Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, sampaikan olehmu pada umatmu, barang siapa di antara mereka yang makan harta riba, akan Aku ganda-gandakan akan siksanya." Demikian neupeusan lé Allah Taala bak Nabi, neuyue peuingat lé Nabi akan tanyoe hana peupajoh daripada harta riba. Geutanyoe tapi biasa-biasa mantong mungkin nyang harta riba nyan mantong tanikmati. Siteungoh daripada fitnah akhé zameun syedara lôn mandum bahwasanya beuneuteupeue tanda-tanda ka akhé zameun atawa zameun nyoe ka akhé atawa ka toe deungon kiamat. Meubalek hal teungku, ureuëng nyang pajoh harta hareuem dan harta riba, ureuëng nyan badan geuseuhat, hana sakét sapeue pih, harta meutamah makmu aju-aju. Ureuëng nyang pajoh harta haleue dan harta nyang beutôi-beutôi suci, ureuëng nyan kadang-kadang meureudée paé ngon peunyakét. Nyoe jameun akhé, meunoe kheueh watée that teukeudi takalon. Ka neupeubalek hal lé Allah lam gohlom zameun taudeb, beuneuteupeue bahwasanya zameun teuseubut itu kita sudah berada di dalam zaman yang fitnahnya sangat luar biasa. Nyan zameun nyang paleng rayeuk fitnah, di saat neubalek lé Allah lagée nyoe keuadaan. Ureuëng pajoh harta haleue sakét dan punya masalah. Ureuëng pajoh harta riba nyan adalah sehat, tidak punya masalah apapun. Jadi, neubi cit lé Allah meunoe, meunyoe jameun-jameun masa awai-awai ka lagée nyan, ureuëng nyang pajoh harta riba, harta hareuem sakét, ureuëng nyang pajoh harta haleue nyoe sehat. Akhé zameun, Allah neupeubalek supaya ngat terfitnahlah siapa di antara mereka manusia itu akan mendapat fitnah. Nyan nyang peutama neupeugah Ibrahim bin Adham, "Qara'tumul Qur'ana wa lam ta'mal bih." Tanyoe sering tabaca Quran tapi tidak taamal. Neutuléh lam kitab Sirus Salikin lé Imam Ghazali neupeugah meunoe, ureuëng baca Quran atawa ureuëng beuet, atawa ureuëng amal, atawa ureuëng beuet kitab, atawa ureuëng baca kitab, atawa ureuëng nyang meununtut akan ilmu. Bila geutanyoe tabeuet, neupeugah lé Imam Ghazali, ureuëng beuet nyang hana geuamai, geubeuet na, iéleumé na, hana geuamal, neupeugah lé Imam Ghazali nyan pungo. Imam Ghazali nyang kheun kalon, neukheun lé Imam Ghazali nyan pungo. Miseu meunoe cuntoh. Geutanyoe tateupeue bahwasanya mupat hareuem, tapi mupat lagée biasa. Tateupeue si mupat nyan hanjeuet, mantong tamupat, neupeugah lé Imam Ghazali nyan pungo. Atawa memang tateupeue bahwasanya seumeungeut nyoe hareuem, mantong taseumeungeut, neukheun lé Imam Ghazali nyan pungo. Nyang kheun Imam Ghazali, makna jih pakon geukheun makna pungo kon hanseb akal, kon gadôh akai. Boh jinoe meunoe, seandainya memang beutôi-beutôi sempurna na akal tanyoe, tujuan iéleumé tabeuet keupeue lé? Kon ngon peulihara droe teuh, kon ngat seulamat tanyoe. Maken tabeuet iéleumé, geutanyoe meutamah binasa laju. Keupeue teuma cit na iéleumé meunyoe memang tanyoe han seulamat deungon iéleumé nyan? Jadi sama deungon neupeugah lé Imam Ghazali, ureuëng nyang beuet iéleumé hana geuamai, nyan sama deungon neubi lé Allah, neupeugah Imam Ghazali nyan pungo. Lom lam kitab Matan Jauharah bak beuet-beuet jameun na meutuléh, "Al-alimu bi ilmihi la ya'malu mu'adzabun qabla abidil wasni." Nyang leubeh bahaya lom, ureuëng na iéleumé tapi hana diamalkan, akan neuadeueb lé Allah uroe kiamat ngon kafé seumah patong awai gobnyan. Awai neuadeueb lé Allah ureuëng na iéleumé hana amai ngon kafé seumah patong. Óh lheueh geutiek lé Allah ureuëng nyan dudoe dilikot barô geutiek kafé seumah patong. Naudzubillah min dzalik. Inilah bahayanya tidak mengamal akan ilmu. Akibat daripada hana taamai iéleumé atau tabaca Quran hana taamai, bahwasanya tanyoe nyoe penyebab nyang pertama akan até tanyoe maté. Nyang keudua neupeugah lé Ibrahim bin Adham penyebab maté até. Nyang keudua adalah dafantum mautakum walam ta'idh bih. Neupeugah lé Imam Ghazali, biasa tanyoe tatanom-tanom ureuëng maté. Óh lheueh tatanom ureuëng maté atau taseumiyueb ureuëng maté, tanyoe teuhadab keujadian ureuëng maté nyan hana tacok keu peulajaran, hana tacok keu iktibar, hana tacok keu peulajaran keudroe teuh. Teuma peue peulajaran nyang tacok bak ureuëng maté, le that-that nyang peureulée tacok. Nyang peurtama adalah ureuëng maté. Geutanyoe walaupun ramé that ngon teuh, óh teumaté sidroe teuh. Na ureuëng nyang paleng gaséh keu geutanyoe, dan nyang paleng geutanyoe gaséh keu ureuëng nyan, nyang peurtama gaséh keu ma aneuk miet, nyang keudua tagaséh keu aneuk miet. Dari seujarah donya dameun sapoe neuhat, hana takalon na ma aneuk miet, óh teumaté geutanyoe jak lôb nyang kubu, jak peungon sigoe minggu. Ikheun bak teungku imum, "Teungku imum, nyoe bék neudoe uroe nyoe, neuseumiyueb geuh nyan, keuneuk dom lôn 1000 peungon teurakhir." Hana, adak sayang that-that hana ipeungon cit. Nyang peureulée tacok intisari lé geutanyoe, watée maté teutap sidroe teuh. Meunyoe memang óh watée maté sidroe teuh, na tamé ngon, ngon taéh lam kubu. Meunyoe na tamé ngon, na ngon teuh. Meunyoe hana tamé ngon, ka keuh hana. Nyang keudua, óh teumaté teuh, geutanyoe hana tamé hareuta donya nyang na amal. Lagée maté gob cit. Nyang peureulée peugah adalah untuk baka dan pangkai maté. Peue teuma memang amal nyang tapeusiapkan untuk maté geutanyoe. Oh na taseumayang, oh na tapuasa. Coba tatilik keupada seumayang nyan, na tinggai pahala. Oh na tapuasa, coba tilik keupada puasa nyan, na tinggai pahala. Miseue na tabeusadakah, coba tilik keupada sadakah nyan, mantong tinggai pahala. Oh na ibadat laén tapeubuet, coba tilik ibadat nyang takeureujakan nyan, masihkah ada tinggal pahalanya atau memang ka hana lé. Jadi sama deungon setiap na ureuëng maté nyan, lé geutanyoe tacok keu peulajaran. Meunyoe memang han mampu tacok keu peulajaran setiap keujadian ureuëng maté, akibat jih até geutanyoe seundiri akan maté. Jadi akan maté geutanyoe bila tajak bak ureuëng maté, han tacok keu peulajaran keujadian ureuëng maté nyan, akibat jih akan maté até geutanyoe seundiri, akan maté. Nyang keudua, nyang keulhée, neupeugah lé Ibrahim Adham bahwasanya geutanyoe nyoe taakui, neupeugah geutanyoe taakui bahwasanya sebagai umat Nabi. Taakui mandum-mandum peugah droe umat Nabi, tetapi sunnah Nabi selalu ditinggalkan. Taakui sebagai umat Nabi, tameungaku tanyoe sebagai umat Nabi, tapi sunnah Nabi selalu ditinggalkan. Peue teuma sunnah Nabi le, le that-that sunnah Nabi nyang ka tatinggai nyang hana meu peureumeun lé jinoe. Di antara laén, masalah sunnah Nabi nyang hana soe peureumeun, lagée umpama miseue masalah ko ôk, lagée umpama miseue masalah ko kée, lagée umpama miseue masalah meusugoe. Nyan masalah ko ôk na aturan, sunat ko ôk uroe Senin atau uroe Hamèh atau uroe Jumat. Malam hana meutuléh, tapi jinoe ka meubalek teuntang hi. Ureuëng ko ôk malam, uroe hana taklek. Malam hana piléh watée, malam Jumat, malam Sabtu, malam Minggu hana piléh. Ada-ada malam Jumat koh laju ôk hana peureumeun sapeue pih. Padahai meutuléh lam kitab sunnah Nabi, Nabi neuyue koh uroe Senin, uroe Hamèh, atau uroe Jumat. Nyan lhée uroe Nabi neuyue koh ôk. Koh kée lagée nyan cit, uroe Senin, uroe Hamèh, uroe Jumat. Tapi ata nyan hana soe peureumeun lé. Padahai nyan sunnah Nabi, hana soe ingat lé. Watée hana soe ingat pakri. Jadilah keuhidupan tanyoe ureuëng mukmin, jadilah keuhidupan tanyoe ureuëng meuagama, peureuséh lagée ureuëng hana agama. Jadilah keuhidupan tanyoe ureuëng na atoran, peureuséh lagée ureuëng nyang hana atoran. Padahai tanyoe udeb na atoran, tapi hana atoran. Keumudian, óh lheueh tapeubuet buet nyan mandum atau buet desya nyan, tidak pernah merasa bersalah di atas kesalahan nyan. Karena memang hana pernah merasa bersalah di ateueh keusalahan nyang takeureujakan nyan, maka neupeugah lé Teungku Musannif, siteungoh daripada alamat orang nyang mati hati, meunyoe memang gara-gara hana taamai Quran, meunyoe memang gara-gara hana tacok peulajaran bak ureuëng maté, meunyoe memang gara-gara hana taikot sunnah Nabi atau hana taamalkan sunnah Nabi, penyebabnya hati akan mati. Bila memang até geutanyoe maté, toh tanda. Alamat daripada tanda maté até atau até nyoe ka maté, nyang pertama, bila tinggai daripada buet taat, kita tidak pernah merasa menyesal. Miseue meunoe contoh, bunoe han teumeung seumayang luhô atau han teumeung luhô berjamaah, tidak pernah menyesal. Han teumeung ka keuh, oh, han teumeung seumayang uroe nyoe, taseumayang singoh, han teumeung singoh, taseumayang lusa. Miseue jih han teumeung seumayang sunat tahajud. Bila memang luput seumayang tahajud nyang ka bisa tapeubuet, watée ka tinggai nyan hana meurasa meunyeusal. Oh, han teumeung ka keuh hana keudeh, han teumeung malam nyoe tapeubuet singoh, teuma meunyoe taingat-ingat meunoe mantong. Meunyoe biet-biet lé geutanyoe meurasa peunteng bahwasanya ibadat nyoe sesuatu nyang sangat peunteng bagi geutanyoe, nyang hana musti beuna. Tingkat na timoh mantong lam até teuh, peunteng ibadat beurat sadub lagée peunteng geutanyoe tagun bu. Peunteng ibadat nyan sadub lagée peunteng pajoh bu. Nyan ka kuat lôn rasa dumnan na meurasa peunteng. Miseue meunoe contoh, salah sidroe daripada sahabat Nabi, walau mungkin na peunah lôn peugah ceurita nyan, salah sidroe sahabat Nabi bak saboh uroe hana geuteumeung beurjamaah beuseurta deungon Nabi. Watée hana geuteumeung seumayang beurjamaah seurta Nabi, neubeudôh lé sahabat Nabi nyoe adalah neukhauri keu singoh. Ubena sahabat-sahabat laén neuundang, neusie kaméng-kaméng neuundang pajoh khauri beusama. Óh lheueh seuleusai pajoh khauri, meudoa-doa ubena sahabat Nabi bak sahabat nyan, neutanyong lé sidroe sahabat, "Peue khauri nyoe?" "Meunoe khauri, nyoe lôn khauri lôn, lôn undang gata-gata mandum, sabab meunoe, hana teumeung seumayang beurjamaah, hai lôn meugreb baroesa teulat. Jadi mudah-mudahan deungon lôn khauri nyoe meurumpok ngon tôb pahala nyang kureueng han teumeung jih." Ya, meurasa rugoe watée kureueng ibadat, watée han teumeung meurasa rugoe. Meunyoe memang tanyoe meurasa rugoe han teumeung ibadat, sama deungon nyan tanda até nyoe adalah udeb. Meunyoe memang hana meurasa rugoe, tanda até geutanyoe maté. Padahai miseue meunoe, meunyoe urusan laén meuri rugoe. Miseue biasa tameukat di keudè lagoe siuroe 50 juta. Dua uroe tatôb, ka gadôh péng 100, uma cukôp brat meuri rugoe, ka 100 dua uroe tôb keudè, meucét-cét, ya subhanallah. Tapi meunyoe memang teulat watée seumayang, teulat watée seumayang, hana meurasa rugoe. Leubeh lom hana meurasa rugoe, ilôn teuingat lôn meunoe na ureuëng tanyong. Watée bak beuet-beuet na geutanyong bak lôn, meutuléh bak kitab miseue tasbeh. Tasbeh bak seumayang sikureueng-kureueng meutuléh lhée geuh trok. Keu nyan tuléh sikureueng-kureueng miseue bak rukuk lhée, bak sujud lhée, sikureueng-kureueng jih na lhée. Itanyong lé ureuëng miseue takheun sigoe pih jeuet. Hai jeuet, meuhana takheun pih jeuet lôn buet lôn sabab sunat. Meuhana takheun kon jeuet cit. Teuma teuingat teuma meunoe. Sigoe trok baca tasbeh, subhanallah bak rukuk, neubi lé Allah sijeulamé sidroe budiadari. Meunyoe dua goe trok, dua boh jeulamé budiadari. Lhée goe trok, lhée boh jeulamé budiadari. Meunyoe takheun 11 goe trok, ka 11 droe budiadari. Teuma lam saboh-saboh rukuk, teuma dua boh rukuk. Miseue na peuet rakaat seumayang, ka peuet boh rukuk, ka ramé budiadari. Óh lheueh nyan bak sujud. Sigoe trok takheun tasbeh bak sujud nyan, neubi pahala lé Allah saboh istana dalam syeuruga. Dua goe trok, dua boh istana, lhée goe trok, lhée boh istana. Nyang maksud peureulée tapeugah meunoe, teukeudi takheun lé geutanyoe sigoe trok hana meurasa rugoe. Ya, bahkan na lakée kureueng, meuseu tapeugah sikureueng-kureueng lhée, sigoe jeuet teungku. Meunyoe biet-biet peurtanyaan nyan iteubiet lé babah tanyoe sigoe jeuet, biet-biet jeulaih maté até teuh. Nyan alamat maté até. Pakon galak keu niet, watée niet nyan meurasa seunang. Seunang keu niet, kon meurasa rugoe watée niet. Tanda udeb até, meurasa rugoe watée niet. Tanda maté até, meurasa seunang watée niet. Watée niet seunang. Jadi, meunyoe watée niet seunang nyoe, alamat até maté. Meunyoe watée niet nyoe meurasa susah, alamat até nyoe adalah udép. Jadi sama dengan siteungoh daripada alamat tanda daripada ureuëng saleh, até geutanyoe ka maté nyoe adalah tidak merasa gundah dan gelisah di saat geutanyoe luput daripada amal ibadah. Ilôn lôn rasa meuseu meunoe, seandainya itimoh lam até geutanyoe merasa watée kureueng amal ibadah tapeubuet na iduek teulah lam até, kiban teulah lagée geukheun lé ureuëng tuha meuseu jih, meunoe cuntoh. Tacok blang meuseu surah kamoe jok blang, tacok blang jok keu gob. Bak tapike-pike nyoe kali nyoe sah na gét padé. Tabeudôh tajok teublang keu gob, hana tajak u blang, keudroe meusikrek pih mandum tajok keu gob. Oh, teunyata óh taikoh padé lé gob bak blang geutanyoe lukôb gét padé. Óh watée ikoh padé cukôp gét nyan peue takheun lé ureuëng, "Umi, leumpah teulah kujok. Teulah that-that kujok mandum keu gob, dan deh kujak meusikrek keudroe." Pakon memang gét that-that padé. Teulah luar biasa rata ulée ureuëng tapeugah, bahkan teungeut hana gét malam, karena terlalu sangat teulah, merasa rugi. Nyang maksud peureulée peugah meunoe, teukeudi tinggai saboh watée beurjamaah tanyoe, na meuri meunan teulah teuh. Atawa meuseu jih tinggai wirid, na peunah tawirid bak lheueh-lheueh seumbahyang. Watée tinggai jadwal wirid nyang ka taatur nyan, na peunah meurasa teulah. Miseue teukeudi uroe Jumat, na biasa jih uroe Jumat uroe taibadat. Uroe Jumat nyan tamé seudeukah mubacut tatiek lam calée meuseujid. Teukeudi tinggai hana rôh umé saboh watée, na meuri teulah. Alamat teulah kiban takada. Kiban takada, meunyoe biasa Jumat nyoe, Jumat tatamé seudeukah 20 ribée meuseu jih. Karena memang keubeutulan hana meuteumé mé Jumat ka lheueh, Jumat ukeue tamé 20 teuk tatamah 40. Keu jeuet tamé 40, 20 nyang ata adat biasa, 20 kada nyang ka lheueh. Meunan nyan meunyoe na itimoh peurasaan meunoe, nyan tanda beutôi na teulah lam até. Teulah ateueh tinggai nyang ka likot. Meunyoe teulah nyoe, sama dengan nyan tanda alamat até udeb. Meuseu meunoe cuntoh, biasa tawirid lheueh seumbahyang 20 goe trok meuseu. Atawa lheueh tawirid seumbahyang Maghrib 100 goe trok. Teunyata Maghrib nyoe hana teumé wirid di tanyoe, kana meukarat ngon peulaén. Untuk bak seumbahyang Isya, biasa seumbahyang Isya na tawirid 100 cit. Karena memang han teumé wirid seumbahyang Maghrib, óh trok bak seumbahyang Isya takada, nyang jatah 100 tapeuduek dua, pakon meurasa tinggai. Ata nyang ka lheueh jih rugoe tanyoe. Tinggai nyan jeuet keu rugoe muphom jih. Meunyoe na iduek rugoe meunan, sama dengan jadilah bahwasanya até nyan udeb. Óh lheueh nyang keudua, meunoe teungku meutuwah. Miseue lheueh taseumbahyang lhôh. Óh lheueh taseumbahyang lé geutanyoe, óh lheueh taupat sidroe ureuëng. Lheueh taseumbahyang lhôh, taupat sidroe ureuëng. Manakala taupat sidroe ureuëng, nyan pahala seumbahyang geutanyoe ka rhot keu gob, ka rhot keu ureuëng laén. Na peunah meurasa rugoe di tanyoe? Ka hana lé pahala seumbahyang lhôh, ho, ka rhot lam rumoh si pulen, ka rhot keu jih. Nan cana nak cok pulang. Meunyoe memang meurasa pahala ibadat geutanyoe ka gadôh nyan rugoe, tacok pulang. Kiban cara tacok pulang teuma? Talakée meu'ah. Hai teungku, bunoe bak peugah-peugah haba ka rhot mupat droe, neupeumeu'ah desya lôn. Ka geupeumeu'ah, berarti ka tacok pulang pahala teuh. Nyan keuh meunan contoh maksud meurasa teulah di ateueh peue nyang luput amal ibadah nyang tapeubuet. Meunyoe na iduek meurasa teulah teuseubut nyan, nyan alamat udeb até. Meunyoe hana iduek meurasa teulah, nyan alamat maté, maté até. Kemudian, dan meninggalkan menyesal atas barang yang telah engkau perbuat akan dia daripada wujud segala kesalahan. Bermula kalbu itu apabila ada ia hidup dengan iman, maka bercita-cita atas barang yang telah luput akan dia. Neupeugah Teungku Musaneh, apabila até geutanyoe udeb, ngon peuudeb até ngon cahya nur iman. Apabila udeb até geutanyoe deungon cahya nur iman, maka sama dengan antara até deungon iman menyatu. Dicita-cita lé até tersebut karena bak jih na cahya nur iman, setiap barang yang luput atau yang tinggal bagi jih akan timoh penyesalan di dalam batin. Tapi apabila até tersebut nyoe adalah hana udeb até tanyoe deungon cahya nur iman, sama dengan peue nyang tinggai nyang hana dilakukan, tidak pernah merasa menyesal, biasa-biasa mantong. Nyang keuh meunoe jih. Bagi ureuëng nyang udeb até, desya ubit geuanggab rayeuk. Bagi ureuëng nyang maté até, desya rayeuk geuanggab ubit. Bagi ureuëng nyang udeb até, desya ubit geuanggab rayeuk. Bagi ureuëng nyang maté até, desya rayeuk geuanggab ubeuet. Teuma meunyoe roh teukeudi desya ubeuet tanggab rayeuk. Meunyoe teukeudi desya ubeuet tanggab rayeuk, kon cukôp brat bak tapeulihara droe, jangankan desya rayeuk, meudesya ubeuet meubèk tapeubuet, pakon kana yo teuh keu Allah. Keujeuet yo teuma meunoe sabab. Apabila berhadapan dengan keadilan Allah, bila berhadapan dengan keadilan Allah Subhanahu wa Taala, adak ubeuet that-that desya tapeubuet lé geutanyoe. Meunyoe Allah han peumeu'ah kon jeuet cit? Jeuet. Sabab peumeu'ah desya bak Allah nyan kon wajéb. Harôh bak Allah neupeumeu'ah. Teuma janji sagai Allah beusifat deungon Rahman dan Rahim. Tapi beutateupeue bahwasanya walau lagée nyan muphom, hak Allah peumeu'ah desya tanyoe kon wajéb, jeuet neupeumeu'ah dan jeuet han. Meunan cit teukeudi tapeubuet desya rayeuk. Teukeudi tapeubuet desya rayeuk lagée nyan cit. Meunyoe Allah neuneuk peumeu'ah, pih jeuet. Meunyoe hana neupeumeu'ah, pih jeuet cit. Sabab teukeudi lé geutanyoe talakée bak Allah, lakée nyan hak tanyoe, tapi peumeu'ah nyan hak Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe peumeu'ah nyan hak Allah, meunyoe lakée nyan hak tanyoe, silakan geutanyoe talakée dan beutateupeue bahwasanya óh watée talakée nyang bi teuseubut nyoe adalah Allah Subhanahu wa Taala. Beutôi watée. Jadi sama deungon maksud jih nyang peureulée tapeugah keu Teungku Musaneh disinoe, geutanyoe nyoe adalah óh watée tapeubuet saboh buet maksiet, teukeudi maksiet nyan ubeuet, bék tanggab remeh. Meunoe pakon bék tanggab remeh? Kareuna tanyoe hana tateupeue nyang beungéh Allah pat, nyang pat toh beungéh that Allah keupada tanyoe. Cuntoh bandeng lôn peugah, miseue ijak sidroe ureuëng ijak bak tanyoe, isoh sigoe bak rueng teuh, sakét meunan, biasa mantong paléng deungon bék mayang. Ijak sidroe ureuëng teuk kon isoh, ingieng teuh tanyoe bak irudah babah ateueh tanoh. Ingieng watée tanyoe irudah babah. Nyang sidroe teuk isoh bak rueng, lôn tanyong bak droen, nyang dua macam nyan soe sakét? Soe leubeh sakét, isoh ngon sakét irudah babah u ikeue teuh? Soe sakét? Sakét irudah babah. Tapi hana keunong tanyoe tanoh keunong keu jeuet sakét teuma. Kareuna meunyoe irudah babah teuh tanyoe, peunghinaan nyang hana jeulaih, dum na brat kadar jih. Meunan cit anggab remeh desya keunan. Anggab remeh desya siteungoh daripada seolah-olah peurintah Allah seupele bak tanyoe. Lagée hi Allah tantang jeuet tamayang-mayang. Akibat nyoe kheueh nyang beureumasalah. Seandainya até tanyoe udeb, kon deuh takalon nyan Allah nyan po nyang peugét tanyoe. Walaupun huköm jih sunat nyang peurintah Allah, bék tanggab remeh. Bék tanggab nyan hana peue masalah sunat, meunyoe tabuet na pahala, meuhana ka keuh hana keudeh. Bék meunan teumike nyang peurintah Allah. Meunyoe Allah nyang peurintah, apa geuri? Janganlah menganggap remeh perintah Allah. Bék lé nyan itanyoe lé mantong. Meuseu teupeugah bak namiet ka bloe saka that, ateueh ikheun na beungéh teuh, ilat teuh kan. Nyan ikheun ateueh beungéh teuh, pakon dianggap remeh peurintah tanyoe. Meunan cit tanyoe. Bék mayang-ayang ngon Allah Taala. Tanda tanyoe até udeb, setiap nyang Allah Taala peurintah keupada tanyoe, maka tanyoe tanggab peurintah Allah teuseubut nyan brat that-that. Bila teukeudi tinggai, sangat meunyeusal. Meunan cit setiap larangan Allah Taala lé geutanyoe, meunan cit cukup tajaga. Teukeudi rhom peubuet até kan meunyeusal. Timoh meunyeusal dalam até apabila luput peurintah dan roh mengerjakan larangan, itu alamat hati tersebut akan hidup. Bila memang hana teuingat teuh, meurasa meunyeusal teuhadab tinggai peurintah, dan hana meurasa teulah bila roh meulanggar peurintah aturan Allah Taala, nyan alamat jih até tanyoe akan maté. Musibah nyang paleng rayeuk tanyoe adalah maté até. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihi marji' wal amin ya rabbal alamin.